Akuluakulu, uthengatu umene watipeza ndionena kuti nduna yakale ya zaulimi a Sam Kawale amangidwa. Iwo atu pano pati kuyankhula pano ali mchitokosi cha polisi ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Mafunsobe kumazakhalapo kuti awamanga pa zifukwa zanji, mulandu wake ndi otani? Ayi makosana, potengera ndi amene amayankhulira polisi, amenewa ndi a Leo Chintembo, sanabwere kudzafotokozera zifukwa zimene awamangira a Sam Kawale. Komano amene ali loya wa amene wa Sam Kawale, amene watu ndi a Jefferson Kazipatike, anabwera no kuzafotokoza kunena zona kuti client wawo a Sam Kawale amangidwa, ndipo akuti kumangidwa kumeneko kwabwera potsatira kuti iwo analandira samani kuchoka ku polisi kuti akufunikira, nde ananyamuka kupita kumeneko ku Area 30. Kufika kumeneko, zikuoneka kuti ndi kumene anazatenga kukasiyano ku polisi ya ku Kanengo. Paja a Sam Kawale anali nduna ya zaulimi, monga amene ambiri tikudziwa, mulamuliro wa Dr Lazarus Chakwera. Nde kumangidwa kwawo ndekuti ndi munthu wachingapo kumangidwa poti apolisi sanabwere no kuzafotokozera zifukwa zimene awamangira. Tikatsatira bwino kuti dzulo a Sosten Gwengwe, amenenso anali nduna yakale mulamuliro wa a Dr Lazarus Chakwera, paja analinso anduna azachuma komanso trade, nawonso ndithu agona ku polisi ya ku Lumbadzi. Kumangidwatu kwa makosana awiri amenewa kukuoneka kuti kukubwera potsatira kuti kulinso mndandanda wa anthu amene anamangidwapo, makamakatu akuluakulu ochoka ku chipani chimene cha Malawi Congress Party amene analinso nduna mu ulamuliro wa Dr Lazarus Chakwera. Chifukwa tikatsatira bwino, m'mbuyomu anamangidwako a Richard Chimwendo Banda komanso a Vitumbiko Mumba. Kuchoka pamenepo tinazaonanso kuti a Jesse Kabwira, amene amayankhulira chipani cha Malawi Congress Party, nawonso anazamangidwa m'mbuyomu. Tinaonanso kuti a Moses Kunkuyu, omweto ndi mkulu wokopa anthu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, nawonso ndithu anamangidwa. Kuchoka pamenepo tinazaonanso a Ezekiel Ching'oma, amene mu ulamuliro wa Dr Laza anali nduna ya zachitetezo cha mdziko, nawonso ndithu anamangidwa. Moti ena mwa makosana amenewa akuyenda ndithu ndi mabelo mthumba, monga muja ankafotokozera kale a Richard Chimwendo Banda, ameneto ndi mlembi wamkulu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, mu nthawi ija ya kampeni, kunena anzawo a chipani cha Democratic Progressive Party kuti ali ndi mabelo mthumba. Ndiye paja tikatsata bwinobwino masiku ambuyomu, pamene mtsogoleri wakale a Dr Lazarus Chakwera anazayankhula kuti kumangidwa kwa makosana a ku chipani cha Malawi Congress Party kukubwera pa zifukwa za ndale, ndipo ankanena zona kuti alumikizana ndi mtsogoleri wa dziko kuti akambirane makamaka pa zimene zikuchitikazi, potengera kuti iwo amaona kuti zikuchitika mosasata malamulo. Nde zikuona kuti mukuyankhulana kwawo, mtsogoleri wa dziko anazawayankha kuti anthu amenewo ngati akumangidwa, ndiye kuti no pali zifukwa zodziwika bwino. Apolisiwo, abomawo, ndiye kuti no ali ndi umboni ogwirika bwinobwino kuti anthu amenewo anapalamula milandu. Komanso tikakutengani mbuyo pang'ono, pamene nduna ya zachuma, amene watu ndi a Joseph Mwanamveka, ku parliament anazakambapo nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa anthu amenewa, itabwera kumeneko nkhani imeneyi ndi Baba Steve Malondera, pamene ankanena zona kuti amadziwa zona kuti apolisi atengatu ma warrant of arrest kuti amange akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndipo otsatira zimenezi, ndunayo inazayankha zonena kuti makosana amenewa akuyenera kumangidwa chifukwa chonena kuti ali ndi umboni kuti anthu amenewo anasakaza chuma cha dziko la Malawi, makamaka pamene ankanena kuti anapanga track kuti ndalama zimachoka ku account number 1 kumapita mu account ena a private. Kuchoka kumeneko ndi kuti anthu amakhala kupangana forward ndalama zimenezo. Ankapitiriza kunena zona kuti ali ndi umboni wa ma footage wamene ndalama zimenezo zimayendera. Komano kumangidwa kwa ena mwa anthu amenewa, milandu yake ambiri ndithu sinakhuzane ndi za ndalama. Ayi, menemo ndimene nkhani zake zikuyendera. Tikhala tikubwera kuzafotokozera akabweranso apolisiwo kuzafotokoza zifukwa zimene awamangira a Sam Kawale komanso tu a Sosten Gwengwe. Nkutheka muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amenewo alipo, fotokozani comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimwe cha Fox Malawi News 18, kuti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitha kufikirani mosavuta.